Chati mwswngnai, sir. Chati mwswngnai. Chwng tini 24 Ramchandra Ghat Assembly Constituency o kaisa MLA office, mo prai sorkari office, chwng oro khulokha. Oro kunu rajnoitik alap wnglak, oro kunu rajnoitik no twiwi kok sajak glak. O office o, o Ramchandra Ghat ni jotto borok oro phai kok sai mannai. Bini je tamo jwngjal tong, tamo problem tong, tamo somosya tong, oro phai sapainai. Ebong je kunu somosya no twi oro kok sapai khe khai, aro MLA khwnanai, MLA borokni abono somadhan rinani bagwi. Agi MLA no kwbangma bazaro ma achugo, dugano thangwi ma naitugo, buini nokhungo thangwi ma naitugo. Tabukni simi o MLA office o achuknai permanently, ang saptao 7 din ni bisingo 5 din oro tongnani bagwi chaitoknai. Office o jodi emergency kunu jodi kwrwi hinkha khai, ang oro no phainai, norok ano mannai. Nongni MLA ni certificate, character certificate, income certificate, ba onyono je kunu certificate oro rwnai. Kisu kisu borok jara dorkhasto rok swi maya, borokni bagwi bo oro swi rinani bebosta khaijaknai. Oro ang computer, printer rok jotono set up khaibainai, norok ta wanadi. Eka oro no hoite no chini lukurokni je kunu somosya no ang khwnanai. Eka oro no hoite chwng loge loge no tamo khlaiman, chwng oro no draft khaiya koi chwng office rogo pathok nangnai. Ang kha khlaio, Tripura hasteo puila omono tini MLA office kholokjakha. Chwng khanao Delhi o Kejriwal ni party rok Delhi o protekta MLA ni office khologwi no bubagra chwngno jotto MLA no dagikha, jan jan ni thai ko constituency area ka o kaisa kaisa khai MLA office kholoknani bagwi. Chini Ramchandra Ghat no puila Tripura ni laibuma o tini no puila Ramchandra Ghat o kaisa MLA chwng office kai chwng belai khe khatung khaja khai miya o sikango bubagra bai koklam sawi no tinini bubagra ni oro thangkha. Kintu chini durbhagyo kaisa emergency bubagrani high level ni bai bo chief minister bai meeting achukna nang thangkha. Manipur ni cherai rok aro danga nangwi tongo, jatigoto danga nanglai onek borok thwikha, norok nije bo paper o nukha. Ekai nok rok soklaikha, gari wngkha, kwbangma borok kwmajak tabuk bo maya kho. Ekai abo interlocutor rok phaili aboni bagwi emergency meeting Maharaj bai chini chief minister ni ebong bo khana Tripura haste yakarwi mano Delhi o home minister bai bini meeting tongo, aboni bagwi bo phaimaliya, bo nakar sankha, bo oro phaimaliya. Next to chini o je office o bo salsa phai aswk phainai, lukurokni kok khwnanai, chwng aphuru bo date schedule saklaino chwng kok khainai. Hambai chini EM saheb kisu sanai. Ni bwskango bini abo samung. Chini o panda special narwkjakno hwnkhe chini borom gwnang, chini MLA sir. Puilano chini o panda phai sokphaijak chini 24 Ramchandra ni kwplai wngkha chini honorable MLA borom gwnang okra Ranjit Debbarma, bono bo puilano ang khulumkha. Aboni yagulo chini Khowai Zonal Development Committee ni honorable chairman borom gwnang okra Biswa Debbarma, bono bo puilano ang khulumkha. Tei bwskango achukjak chini joto Chini Tipra Mothani Block President, chini TWF ni Block